Ri sasampuné raris sida punika Ida ngalepas sajeroning kaulangunan pakayunan Ida. Nah, irika raris Ida Brahmana Keling malih punika Ida macacingan. Samping malinggih. Nah, dados kadi jekatang gama ngayuakti pakayunan Ida Brahmana Keling. Duaning ajin Idane sampun wenten malinggih maring samipaning Idane. Dang Hyang Kayu. Manis namo. Yaning mungguing kadi pepasih ajin Idane tan ja wenten tios. Ida wantah tosning Brahmana Siwa Buddha, Dang Hyang Kayu Manis maka ngaran. Nah. Brahmana Keling. Matur bakti. Diwaune keling Ida Brahmana Keling irika raris sada digelis. Ngot nyakup kar kalih ngaturang sembah bakti ring ajin Idane. Sinambi kematur Ida Brahmana Keling kadi asapuniki. Ainggih mapidaweg titiang aji. Tong dados kadi jenemenin puniki nedunin pasikian titiange. Wénten sané pacang kawuwuh. Yéning kamanah kantuk titiang, menawi ta wénten sané ja sarat muat baosang Palungguh Aji ring pasikian titiang. Ya. Durus Aji. Joni kayang. Yaning jati kadi asapunika, inggih, né mangkin ledangang punika dartayang puniki, Aji. Titiang nyadia né miragi. Maka sudarmaning titiang pinaka japutra warih Palungguh Aji, wantah ja misadia pisan puniki pacang nampénin saha nyungsung nyuhun. Nah. Duh Sang Guru. Kadi asapunika mungguing manah titiang ngaji sané gumanti baktinin titiang. Nah. Ledang mangkin midartayang. Duaning titiang sampun sayaga pisan pacang ja nampénin, inggih, né mangkin durusang puniki sampun uwilangin Ratu. Mangandika Ajin Ida alus maning. Maneg amunika daging atur pawungun Ida Brahmana Keling, irika raris nuli ja ngandika Ajin Idané makadi Ida Brahmana kayu manis. Cening okan bapa. Nauduh kéné nanak Brahmana Keling kih Idéwa ané kapitu isih sayangin Aji. Ya. Sarat bapa ngrawuhin. Sangkaning jati jemah buat pisan kayun Ajiné né mangkin, awanan Aji nedunin nyelehin angan Idéwané. Aduh, baos ring Idéwa. Nemapan ada tenenan buat bebaosan. Ané ja jati mabuat pisan gumantiné Aji mangdané sida manekedang tekén ngangan Idéwané cening. Ida Sang Prabu manganingin jagat Bali. Pabuat baos ajiné kapining Déwa Cening sing ja ada lén. Nah, né ada sang pinaka ratu sané ja ngagungin pinaka tedung jagat ditu maring jagat Bali. Ya. Malinggih gel-gel pura. Yaning mungguing kadi linggih Idané, pinaka purin Idané maring jagat Bali wantah maring pradésa Gelgel, turah mangkin maring Klungkung. Nah. Dalem watu rénggong nami. Yéning té buat kadi bisekan Idané, tuara ja ada lén. Ida wantah Sri Dalem Watu Rénggong maka ngaran. Nah. Dang Hyang Nilarta Bagawanto. Sang pinaka puruhita utawi begawan Idané maring Puri Gelgel, tan ja wénten tios. Ida wantah tosning Brahmana Siwa Buddha, Dang Hyang Nilarta nyentuh cening. Ya.